Buja kuri ngaha. Ndarushe rwose, ndarushe. Habaye iki? Ndarushe dogo. Ndabona mutama yarakoze umuti hariya. Gashare akaga turi kurambwira, uri kurambwira ibyo umbwira ndeka muto ndirubishe. Wabona ibibazo umuntu ari mugaca umuzanira bya mutama. Mutama ni hariya, mutama genda. Ibibazo, kumbe nawe urashikirwa n'ibibazo. Nanakusisa ibibazo gusa. Ewe Mana we, uri igitangaza, Imana ni igitangaza n'ukuri kw'Imana. Ahantu uguma ngo urafata n'ikibaho kigutera. Ubwo rero situation umuntu arimo nayubona kwera. None sasa hapa imisonga mauti. Sasa mimi naenda kweli, hapo naona ni sawa tu. Uragiye atacufashije frère, atacufashije kwera. Ndagufashe. Umenye ko turi ku isi. Aho kweli washaka kubwira umuntu nkajya ndagufashe. Mauti, uribuka ivyo wankoreye umunsi unyirukana nje nyikorera iwawe? Ni wowe unkoresha ngira ukoresha. Unkoresha ndakoresha. Umviriza, kagira agahera ubu nyene mu kanya. Ubu nyene kagira agahera. Na nubu na n'icumi ndaguha kuguhemba vyibagiwe. Fata ibintu by'iwawe usohoke ugende. Ubu nyene fata ibyo usohoke. Sinireja pisha fata ibintu by'iwawe usohoke ugende. Agasuzuguro karenze. Igikoni kene gisa. Igikoni kene gisa. Simone bari ibya. Genda, genda, hari genda. Dog, take genda, genda. Narushe, narushe, narambiwe. Genda. Ariko nasavye. Abakozi baruzuye, genda siwe wenyene. Genda, genda. Viraho, viraho genda. None basi biragukoreye, ndavyibuka narabigukoreye. None nawe niwo ntabara basi tukazosabana imbabazi yari imbere nanje na yo. Sawa, yo. Sawa, bye. Kabisa. Bye. Sina kukusaidia, ukumbuke kama nanje wananyirukanye. Koma tu. Ego nukuri kw'Imana ngo nagusaidie. Mabuja, kuba ujya mubonye yarakubwiye ukora inabi kaguherekeza, ariko ukoze ikiza ugisanga imbere sinshobora. Ubwo yuko simenga naye kumufasha kweli, kuko si vyiza gusubiza inabi uyundi mugenzi wawe. Jambo ry'Imana rivuga ugukoreye inabi umugirire neza. Kazi yako Imana izogufasha, nije nayiguteye. Mabuja, uriko urumva uburyohe? Uri umugore wa manajere, wewe nta kintu woba, wewe nta kintu woba. Uri umugore wa manajere mabuja. Ninze mubiki, nze mubiki. Uriko urumva uburyohe? Pole pole mabuja, pole pole. Guma hamwe, guma hamwe mabuja, guma hamwe. Ngira mpfe wamenye ko ari wanyu wanyishe utaje kumfa. Ariko ujya muhungu je nabakurikiranye vraiment donc. Urazijya musi ko mbwiye ngo nkura amadonke ndonke hajya. Mabuja none ngaho mengo vyahaye none. Reka ni birebire muhungu. Ibirebire gute? Uyu muhungu wawe ariko je nzakora akazi neza vraiment donc. Umviriza donc, genda mbwire donc yara kwiportaye. Hariya ariko mabuja, reka mabuja ni ataye. Genda hari umviriza genda hariya. Abagabo mabuja. Ibyo munzi waje mabuja umviriza. Ubona mabuja wo kutagasa n'ukuri. Ibyo munzi waje navyo so kubwira umukiriya genda hariya. Genda hariya. Genda mabuja. Sigara impanuro, sigara, sigara. Genda, genda. Ukora ikiza ukagisanga imbere, wakora inabi nawe ukayisanga iyo ugiye. Niko bimeze. Sije nayiguteye. Ujya muhungu, ujya urabona ujya muhungu ariko arakubwira bijya, ujya numwe bakoresha mu Kamenge. Ujya numwe bakoresha mu Kamenge. Waramwirukanye. Kugira bimbwira hanyuma basi. Ndabikubwira hanyuma. Ariko uri kurumva uburyohe. Uri kurumva isi ukuntu imeze. Isi irajya, oya reka kunyikoza ko je ndi bogare y'umuji. Mabuja umvirize ndemera kugufasha. Ariko uzoza uribuka ivyo ukora. Uzuribuka ivyo urabona umugabo ko yagufukuje. Ubu nta n'umugabo ugira. Ko muganga. Ndagutwara ariko uzokwereka uzozuremba. Naho boss yari yarahombye n'ukuri. Sha. Genda buke buke ndagushikana kukundo. Ndagutwara buke ariko mabuja n'ukuri. Ibintu biragoye byo muri iyi si. Urabona nk'ujya muhungu, urabona ujya muhungu avuye ngaha. Waramukora hanyuma deka. Munsaidie. Ariko mere, reka mbanze umvirize, banze ugume hamwe kwanza. Burya rero wewe, ibyiza wakoze warabikoze. Kandi burya wewe burya kugufasha ni kugufasha shetani. Banze ugende ugira ibihe byiza kubera ko je nga aka kantu ufise bohava bakankogera kwa muganga je sindi papa w'umwana. Sindi papa w'umwana. Ugira ibihe byiza. Good day. Hey. Sha ibyo mbone kuri iyi si ndabibonye vraiment. Ukora ikiza ukagisanga imbere. Chéri buka amabi nakoreye ujya muhungu. Yari kuba yamfashije muri bino bibazo ndimo. Ariko ntaco. Reka ngende kwa muganga si kure. Ikosa nuwayimpeye. Ngiye kuba ndakora iciza kuko nabonye gukora ikibi bitabereye.